الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Quran-ı Kerimde de buyurılğanı üzre, Allahu Teala bizge bildire ki, insan yaratılğan er bir şeyniñ, bütün yaratılğanlarnıñ eñ güzelidir, eñ güzel bir varlıqtır. Allahu Teala bizlerni güzel bir şekilde yarattı ve bizim maqsadımız da oña köre yücedir, büyüktir. İnsannıñ bar oluvından maqsat, ne içün biz bu dünyada barmız? Allahu Teala'ğa lâyıq qul olmaq içün. Bizni yaratqan Allahqa lâyıq bir qul olmaq içün, ibadet yapmaq içün, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Lâyıq qul olmaq içün ise Allahu Teala'nıñ sevgen şeylerini yapmaq kerek, sevmegen şeylerinden ise uzaq turmaq kerek. Bu, yani Allahnıñ sevgili qulu olmaq, lâyıq qul olmaq, Allahu Teala sevgen şeylerni yapmaqnen, sevmegeni şeylerden uzaq turmaqnen mümkündir. Biz epimiz musulmanlar olaraq inanamız ki, bu dünyada asıl da er şey Allahu Teala tarafından yaratıldı ve yaratıla. Yahşı şeyler de, yaramay şeyler de bizge öyle kelse, olar episi Allahtandır, elbet. Ancaq biz bilmelimiz ki, Quranda ve Sünnette añlatılğanına köre, Allahu Teala yahşı şeylerni, yahşılıqnı yapqanlardan razı ola, yaramay şeylerni, yaramaylıqlarnı, yamanlıqlarnı yapqanlardan ise asıl da razı degildir. Ve ona köre de bizim birer qul olaraq, birer musulman olaraq vazifemiz Allahu Tealânıñ razılığını qazanmaqtır, Allahnıñ rizasına yetmektir. Bunıñ içün ise Allahu Teala sevgen işlerni yapmaq kerekmiz, Allahu Teala sevmegen işlerden uzaq turmaq kerekmiz. Bir de bileyik ki, insan hatalıdır ebet, kimerde biz Hoş olmağan şeyler yapa bilemiz, amma Allahu Teala sevmegen şeylerni bir kere degil, bir qaç kere yapa-yapa adet alına ketirmek, alışqanlıq alına ketirmek, bu büyük bir günahtır. Allahu Teala nasıl işlerni seve, nasıl işlerni sevmey, neler yapqanımıznı seve, begene, neler yapqanımıznı begenmey, sevmey. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde Bayağı çoq ayet-i kerimeler bar. Eñ evelâ, Allahu Teala sevmegen şeyler aqqında bir qaç ayet misal olaraq ketireyik. Ali İmran suresiniñ 32-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Allahqa ve Resulge itaat etiñiz, boysunıñız. Eger de yüz çevirseler, bilsinler ki, Alla kâfirlerni, arqasını çevirgen nankör kimselerni sevmey. Baqara suresiniñ 276-ncı ayetinde ise Allahu Teala böyle buyura, Ve Alla iç bir günahkâr nankör kimseni sevmey. Maide suresinde böyle buyura, Şübesiz, Alla adden aşqanlarnı sevmey. Allahu Teala qoyğan sıñırlardan, elâl, haram sıñırlarından keçkenlerni sevmey. Araf suresinde ise 31-nci ayette Allahu Teala böyle dey, Aşañız, içiñiz, amma israf etmeñiz, boşuna. masraf etmeñiz. Şübesiz, O, Alla, israf etkenlerni, boş-boşuna faydasız ziyan etken kimselerni sevmey. Luqman suresinde de böyle buyurıla, İnsanlar içün yüzüñni mayıştırma, insanlarnıñ yanında olğanda olarnıñ alçaq körip yüzüni böyle çirkin etme, sanki olar senden daa aşağı bir kimseler. Ve yer üstünde ğururlanıp yürme. Şübesiz, Allah özüni begengen, maqtanıp turğan kimselerni sevmey. Demek ki, ğururlı olğan, özüni büyük sayğan kimselerni Allahu Teala sevmey. Daa bir ayette, Nisa suresiniñ 107-nci ayette Allahu Teala böyle buyura, Öz-özlerine hıyanetlik etkenlerni qorçalama. Şübesiz, Allah hain olğan, günahkâr olğan kimselerni sevmey. Hain ya da hıyanetlik yapqan, oña bir de bir şey işanılğanda, bu işançqa ters areket yapmaq, saña bir şey berilgende, onı bozmaq demektir. İşte, böyle kimselerni Allahu Teala begenmey. Bir şeyni emanet olaraq aldıqmı, bir söz berdikmi, onı mıtlaq yerine ketirmek, qaytarmaq kerekmiz. Kene Nisa suresiniñ amma 148-nci ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Alla yaramay sözniñ açıq aytılmasını sevmey, aqsızlıqqa oğrağan kişiden başqa. Aqsızlıqqa oğrağan bir kimse eyecanından, duyğularından böyle özüni tutıp olamadan bir yaramay söz aytsa, sögünse meselâ, Bu da yaramay bir arekettir, amma bunı añlamaq mümkün, çünki insannıñ bazı istemeden çıqqan, yapqan hataları, areketleri bar. Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında aytıla. Amma bir kimse yaramay sözni açıq-açıq aytsa, bir kimseni sögse, bir kimseniñ aqqına kirse, küfür etse, yaramay sözler aytsa, Allahu Teala öyle kimselerni sevmey. Ona köre ortalıqta yürip böyle sögünmek, bu musulmanğa yaraşqan bir şey degildir, elbet. Ve daa bir ayet-i kerime oqup bitirmege isteyim. Allahu Teala sevmegen şeylerni. Bu da Baqara suresiniñ 205-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Alla fesatnı, bozğunculıqnı sevmey. Yani musulmanlarnıñ yüreklerini, musulmanlarnı bir-birinden ayırğan kimselerni sevmey. Fesat ya da fitne ya da bozğunculıq nedir? Musulmanlarnıñ arasını bozmaq. Musulmanlar bir-birine duşman olmağa başlasalar ve buna biz sebepçi olsaq, Allahu Teala böyle aleketlerimizni qatiyen sevmey. Ona köre de birleştirici olmaq kerekmiz. İç bir vaqıt insanlarnı, qorantamızda olsa bile, bir-birine qarşı toldurmaq kerekmey, nastraivat etmek kerekmey. İşte, özümiz köremiz, bu ayet-i kerimelerde de buyurılğanı üzre, Allahu Teala sevmegen şeyler bizge, insanlarğa zarar ketirgen şeylerdir, zarar bergen şeylerdir. Ve ona köre de eger biz olardan vazgeçsek, özümizge hayır ketirecekmiz. Ve Allahu Teala, buna köre de Allahu Teala sevgen şeyleri elbette bizlerge em bu, em bu dünyada, em kelecek dünyada fayda ketirecek şeylerdir. Allahnıñ sevgisini qazanmaq içün neler yapmaq kerek? Allahu Teala nasıl insanlarnı seve? Bunıñ aqqında da Quran-ı Kerimde çoq, çoq ayetler bar. Olardan bir qaç tanesini oqumağa isteyim. Evelâ, Baqara suresiniñ 222-nci ayet-i kerimesi, Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah çoq tövbe etkenlerni seve ve çoq temizlengenlerni seve. Temiz insan olmaq em tıştan, em içinden Ve bir de bir günah yapsaq, bir hata yapsaq, er bir insan hata yapar, amma ondan tövbe etsek, qaytmamağa söz bersek, işte, Allahu Teala böyle kimselerni seve. Maide suresinde ise böyle buyurıla, Şübesiz Allah adaletli olğanlarnı seve. Yani er kesniñ aqqını yerine ketirgen, bir kimsege zulum etmegen, adaletli, adil insanlarnı Allahu Teala seve, çünki Allahu Teala özü de adildir. Kene Ali İmran suresiniñ 76-ncı ayetinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Kim bergen sözüni tutsa ve Allahqa qarşı kelmekten qorqsa, bilsin ki, şübesiz Allah ondan qorqqanlarnı seve. Allahtan qorqqan kimselerni Yüce Rabbimiz seve, çünki Allahtan qorqqan kimse ters areket yapmaz. Kene de bu sureniñ, Ali İmran suresiniñ 134-nci ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Allah eyilik yapqanlarnı seve, ihsan yapqanlarnı, yani eyilik yapqanlarnı seve. Biz bilemiz ki, er bir bergen sadaqamız, külümseremiz, yahşı sözümiz episi eyilik içine kire ve ne qadar ziyade eyilik yapsaq, o qadar Allahu Teala, demek ki, sevgisine daa yaqın olacaqmız. Kene aynı sureniñ 146-ncı ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Allah sabır etkenlerni seve. Çünki bu dünya imtianından keçmek ve Allahnıñ razılığına yetmek içün sabır etmek kerekmiz, çıdamaq kerekmiz. Bizde bu istidat bar ve onı biz qullanmaq kerekmiz. Qullansaq, Allahnıñ sevgisine yaqınlaşamız. Ve daa bir ayeti kerime, kene Ali İmran suresinde keçe bu 159-cı ayeti kerimede, Alla tevekkül etkenlerni, Allahqa işanıp tayanğanlarnı seve. Yani bir musulman asıl, musulmannıñ imanı keregi Allahqa işanması, tayanması kerek. Er şey Allahtan bu dünyada ve oña köre de bir şeyden bu dünyada qorqmamaq kerek, deymiz biz. Aqılımıznen bunı añlaymız, amma yüregimizge yetkizmek, yüregimizde yerleştirmek kerek. Eger de yerleştirsek, böyle kimselerni Allahu Teala elbette ki seve. Amma tevekkül etmek, Allahqa işanıp tayanmaq, Yügenlerni taşlamaq degildir. Er şeyni, qolumızdan kelgen er şeyni yapmaq, ondan soñra Allahqa işanıp tayanmaq kerekmiz, elbet. Ve hutbemni bir hadisnen bitirmege isteyim, hadis-i qudsiy, yani Peyğamberimiz Allahnıñ sözlerini bizge yetkize. Buharide keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahnıñ böyle buyurğanını bizge ayttı. Yani bu Allahnıñ muracaatı. Qulumnı maña eñ çoq yaqınlaştırğan şeyler farzlardır. Yani bizge Allahu Teala emir etken şeylerni biz yapsaq, eñ ziyade Allahu Tealağa o bizni yaqınlaştıra. Ondan soñra, dey Allahu Teala, qulum maña nafile, farzlardan ğayrı qoşumça ibadetlernen yaqınlaşmağa devam ete. Yani farzlarnı yapqandan soñ, özünden başqa da ibadetler qoşumça yapa, e, yaqınlaşmağa devam ete. Soñunda sevgime nail ola, dey Allahu Teala. Yani farzlarnı yapqandan soñ, özünden qoşumça nafile ibadetler yapqandan soñ, bir qul Allahnıñ sevgisine nail ola, sevgisine yete. Allahu Teala soñra dey, Onı bir sevdimmi, artıq men onıñ eşitken qulağı, körgen közü, tutqan eli, yürgen ayağı olurım. Menden bir şey istegende onı bererim, maña sığınsa, onı qorçalarım. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge böyle qullardan olmağa nasip eylesin. Allahu Teala sevmegen areketlerden uzaq olğan, Allahu Teala sevgen areketlerni yapıp turğan, qoşumça ibadetlernen, bütün farzlarnı yerine ketirerek, qoşumça nafile ibadetlernen, özümizden istegenimiz içün, Allah içün yapqan ibadetlernen Allahqa yaqınlaşmağa nasip eylesin ve böylece Onıñ razılığına yetip, cennetlik olmağa bizge ve yaqınlarımızğa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, innel hamdalillah, ve salatu ve selamu ala rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah, innallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. Allahümme salli ala وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.